Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus no yog kuv tus qaib dib uas hnub ib kuv coj mus dib lawm ib tug qaib qus ciaj ciaj ntawd na. Ib tug qaib zoo nkauj thiab qua zoo kawg. Kuv tus qaib dib no tus maum ko taw tsis tshua zoo ces cais laib nws los nws cov ko taw thiaj li ua pob li no, tab sis qua zoo thiab nyiam ntaus tis kawg kuv tus qaib no. Ho tus qaib kuv yuav coj nej mus saib hauv no yog ib tug qaib qus nab ib, tus poj los yog tus lau los yog na. Tus qaib dib no yog ib tug kwv tus, tus kwv tus ces nws ho tsis khoom dib lawm ces kuv coj los cais me nyuam na. Tus qaib no thaum nws nyuam qhuav yuav los, me nyuam qaib ntawd nws coj mus dib laib muaj xya yim tus lawm. Tom qab ntawd ces lawv ho qiv coj mus cais me nyuam rau nram Vias ces lawv ho xa tuaj ces lawv ho coj mus cais me nyuam thiab. Tus qaib no yeej tsis tshua nyob ntawm nws na, lawv nqa coj mus cais me nyuam heev dhau lawm ces lawv nyuam qhuav xa tuaj tsis ntev no. Ces kuv twb nrog nws mus dib laib plaub tug, wb mus ib xuj twb laib plaub tug. Ces los ces tam sim no ho txog caij ua liaj ces ho tsis khoom dib lawm, ces kuv thiaj mus nqa tau nws coj los cais me nyuam na. Yog qaib qus nab ib zoo nkauj thiab ko taw ntev na, tus qaib no yog qaib ob xyoos na. Qua zoo thiab dib tuaj zoo kawg na tus qaib qus nab ib no. Tuaj zoo thiab nyiam ntaus tis kawg kiag. Tuaj tos qaib zoo kawg. Tus qaib no ces kuv twb nrog tus tswv mus dib lawm, kuv dib tsis laib na, yog tus tswv xwb. Tus tswv qaib ntawd thiaj li dib laib na, rau qhov tus qaib no qus qus ces yus dib tsis laib. Tus tswv mas thiaj li paub nws siab ces thiaj li dib laib nws thiab thiaj li ncawg nws zog. Koj mus ze xwb ces yuav ya yuav ya yuav ya, yog koj ua nchav ces ib ya li na tus qaib no. Koj tuav hlua ruaj ruaj xwb yog plam koj tes ces yeej txhom tsis laib nws li na. Rau qhov qus qus, niag tuav qab hlua zoo zoo xwb na. Nyiam ntaus tis thiab. Koj pov mas qaib qus tuaj zoo kawg tus qaib no. Thiab tus qaib qus nab ib no mas leej twg pom leej twg yeej nyiam li na. Tus poj hauv no los yog qaib qus nab ib thiab na. Zoo nkauj kawg kiag thiab. Zaum tas los no kuv muab tus poj hauv no cais tus lau no laib peb tug me nyuam. Ces npaj no kuv ho hloov nqa tus kwv tus qaib qus nab ib no coj los cais tus poj hauv no na, seb laib cov me nyuam los zoo li cas na. Tam kuv xav xwb mas kuv xav tias tus poj los zoo ho tus lau los zoo, cais laib me nyuam los mas yeej zoo xwb ntag. Cia kuv muab cais seb laib cov me nyuam zoo li cas kuv mam li rov qab thaij rau nej saib dua na. Tus qaib no yog ib tug qaib qua zoo thiab zoo nkauj, zoo nkauj rhib li qhov nej pom no xwb na. Ib tug kwv tw liag yog dam lawm, ces tshuav ib tug kwv tw liag zoo li no. Tus qaib ces koj ntsia ces yeej yog kiag qaib qus na. Tus xeeb ceem mus rau ob tug ko taw los rau ob sab taw, tus qaib cov ntsag tej taub hau yog kiag qaib qus na. Tus qaib no tsis txawv ib qho me li ntag. Nqa qaib tuaj thiaj li khav no xwb, yog koj txhob nqa qaib los ze khav no ces koj yeej, nws qus qus koj yeej txav tsis laib ze na. Tus qaib no yog nqa qaib tuaj khav xwb, yog nqa qaib los khav mas nws khav heev na. Ho yog koj tsis nqa qaib tuaj pov li no ces nws qus qus ces koj yeej thaij tsis laib nws na. Tus poj no los seev kawg kiag, tej zaum tsis ntev no xwb tej zaum nteg qe lawm ntag. Kuv twb nqa coj los tau yog peb hnub no na. Yog ib tug qaib zoo nkauj thiab qua zoo kawg kiag. quaj tsis tshua nrov heev na, tus qaib hauv no na. Kuv tus no los quaj tsis tshua nrov thiab, cov qaib uas quaj nrov nrov ces qaib qus me ntsis ntshai na, tsis zoo li cov quaj yau zog no. Qaib qus mas tus qaib twg quaj yau zog thiab nyiam nyiam ntau tis mas qaib qus yeej khib zog thiab yeej tuaj xuas ntau na. Mas tus qaib twg yog quaj zoo los yog tsis tshua nyiam ntau tis ces yeej tuaj thiab, tab sis yeej tuaj qeeb zog thiab yeej xaiv qaib zog na.